د میوو نومونه په جرمني ژبې کې. Der Apfel. Der Apfel. مڼه. Die Banane. Die Banane. کیله. Die Orange. Die Orange. نارنج. Die Traube. Die Traube. انگور. Die Erdbeere. Die Erdbeere. ځمکنی توت. Die Wassermelone. Die Wassermelone. هندوانه. Die Kirsche. Die Kirsche. گیلاس. Die Ananas. Die Ananas. اناناس. Die Birne. Die Birne. ناک. د جرمني ژبې زده کړه له انجینیر حمام سره. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ اکاونټ فالو کړئ او لایک، کمنټ او شیر مه هیروئ. د خدای پامان.